murigiria samangana rengete cisemi tumurekere ayande hane kurwase county ya Nyamira maiga jumura iwense William Samuel Ruto wakoletaro ya se county ya Nyamira na kuigaragati ya magendero anenense meri ya Sironga Industrial Park ni gobono gati ya menye kurwase county ya Nyamira bareberengere byabo igoro yetaro ya yumura iwense anenase county ya Nyamira gati yabo ni goba bere bakugania magendero ikirani wasense meyo maiga yetari jubuno muliki kurwase county ya Nyamira Job Maangi agotomanya. Wiki ya etanigo muraiwense Dr. William Ruto akora etare ya bene imi county Nyamira asabege telige na lioboroso lyogo chakya Industrial Park ya Sironga na boigo chakya emeroberi ya magenderero asinsemo au imi county Nyamira na orogongo ruagusi. Tunataka tufuate mtindo wa rais. Inua mikono wale wanataka tufanye na yeye kazi. 50. Kaunti ya Nyamira ilitumia 20,000. Mnaona vile na hata gavana, hata kama utasaidia hawa watu, usaidia hawa hata kufanya subsidy zaidi, ndio wakulima wazalishe chakula sehemu hii. Abamanyi be county Nyamira bagenda tekorwa ebirengereri byabo igoro yetaro y'umuraiwense imi county Nyamira ase egati abo bateba nigo bari no mogoko omonene ase umuraiwense konyora abamanyi be county Nyamira intubuna abamenyi ntwagokera etaro y'omonene bwense ikiagera nareta magenderero ase omochi osironga eriye muraiwense president yetu sogotara Nyamira ngima sokolenda maendeleo nagoke kero murai wense aigeta asense ito ya Sironga mbasaba baraiba Nyamira kubwaterana no murai wense Dr. William Ruto koeneke buna estimango ikere chinsemo chionsi na boigo abalemi nkoligereri wabare ase oboime obolemi actually obolemi tweto kosabanye ndi banyara chikateri chirusiwe eserikali buna yairite chae egera abali banyore chibese ponasi ekonya abana gisukuru elinda amusabo omorero banyora omorero bako oike bakaruro eri abantu bara bataranyore emerero elinde nerere toboso ereto boraisi oborabu ase chichiro chieito ase ebichichi mbali kolende mbamusaba kumulekera okwagacha nokuigora wechipara kobwa mono chipara injiri goeteka nkwanire para ya Bondeni Magombo ni pale korwa Bondeni goenda makaire yagenda Magombo ni pale nkoro sana sikipara kiri nkoro kitanye ko bikwerani nje togosaba nyende yako nyarekana mwishimi wetu Steve aboriye president nje to konsite pale yebe kwerani ense mwechisemi mbasaba okwagacha ku university nechisukuru chire ime county Nyamira korosigwa kanyore institute yengiaiga na secondary schools tonyore egere tunyara kanyora university no yene mogaiga ase county ito ya Nyamira kyagara ntubwati no nyane yemo Lakini achaligere ligore ya amabuta ujumi ya Kenya bonere bobe ensema ye jironi nada ite atobungu sire interest na ndato estoko jironi cha boda joka abantu bale no bolema mbatigiri maega asibasaba kunyoru ne serikali nengelinga na intu abalemafu ntoka neiri kororekana na intu twaro runga na intu nabantu tole bono ntubwati njere nde yonse toko ekonya ntubwati njera toko nyora no enechibesa njere nde teyo kolende twasabire omorai nera tororera mabera egere to egukende na intu toko ekonya buna balemafu na intu tobe buna abantu bandi Gingo reporteria Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi.